guys, malunong na bakit yung mga balay yan. Eto, tubig lang. Bago, Pilipinas, bago. Oh, eto, tignan nyo. Kaldo! Pang, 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 pang. Ikaw, gusto mo ba magpatulo? Like, comment, share. Tignan nyo. Pang, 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 pang. Wow! Pang. Pasukin nyo! Pang. Pang, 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 pang. Ah! Pang, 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 pang. Wala nang bala. Kaya gusto nyo? Bang! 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 Asli! Ako! Tignan mo! Bang! Sige guys! Bye-bye!